¿Qué tal amigos? ¿Cómo están? Nos acaba de llegar esta camioneta BMW X1, la cual no le funcionan las cortinas. Están rotas las piezas donde va sujeta al chicote del motor y no funcionan. Entonces vamos a empezar a desarmarla para ver qué es lo que tiene, qué hay que cambiar y arreglarlo. Y como ya saben amigos, nosotros nos dedicamos a adaptar, venta y reparación de quemacocos. Si tu quemacocos ya no funciona o tú te estás buscando alguna pieza en particular, no dudes en mandarnos un WhatsApp y con mucho gusto te podemos conseguir y enviar a cualquier parte de la República. Nosotros trabajamos de lunes a viernes de 10 a 8 de la noche y lo que son reparaciones y mantenimientos es de 10 a 2 de la tarde. Nos encontramos en Ciudad Nezahualcóyotl y como ya sabes, Quemacocos Instalación es tu mejor opción. No olvides en regalarnos un like y compartir.